Lapus, Buboy and Concon Sikat, Jonel, Tess and Ken Nulud, Pontanos family, Jocelyn Romero, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sason, Jake and Diane Sason, Carmina and Jensen David, Emelita and Carmelino Manila, Crystal Micaela Manila, Jenica Minea and Clark Jacob David, Sin Carlen and Luan Dizon, Pineda and Santiago family, Pasencia Sanchez, Eileen Mañalac, Randolph Sanchez, Danganan and Teñoso family, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Cecil and Jeff Pineda, Aurea Kayanan, Beth Bay and June David, Joe Santiago and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa Marvin, Cherry Mandrick, Micaela and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito and Jaime, John John, Jolly Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutz, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Arlene, Nelson and Randy David, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Alfred Jr., Alicia, John, John Alfred, April, Aliana, Anika Kayanan, Angela Minabes, Bong and Hasmin Minabes, Jeffrey and Mercy Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Adolfo Garcia, Sikat Almario family, Arlene, Nelson and Randy David, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sason, Jake and Diane Sason, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Rain, and Ricardo Giao, Monri and Marijo Marquez, Kerwin Fresnosa, John Paul Malig. Birthday, Marcel de Jesus, Nariana Nicole Carlos, Sebastian Gasa, Maria Josephine Aquino, Santi David. Wedding anniversary, Jocelyn and Edgar Evangelista. Para king makapasubaling kayadwanan, Con Lian, Rachel David, Rodel and Jinky Mañalac, Marita Paule, Cos Gadi, Annie Bishil Santiago, George and Marlene Inco, Bernard and Richie Rivera, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ralph Hazel, John Romel, April Rodenel, Carlota Raymar, Mariel Laika Manlutak, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Bosjo Mendoza, Abner Eugene Gosum, Boyet Rexen, Roderick David, Vivian Lapira, Agnes David, Patrick Ehina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, BM Ton Torres, Maria Aurora Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Maria Aurora Yuson, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, Conrado Bisda, Betty Ong, June Saint Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron, Alaisa Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Primitivo Ponce, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita, Paule, Nel, Arlene Ferdi Nuki, Lita Manarang, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Marie Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek and Chris and Lisa Pineda, Michelle Pineda, Ricardo and Alma Bitug. Para king malaguang kapaldanan, Enrique and Lutgarda Gimeo, Paquito Kayanan, Jonalyn Regala, Elaine Luna, Felicissima Pangan, J. Clarence Gosum, Miling Giao, Lisa Matias, Dionisio Cuenco, Calvin Cortez, Marsing Lagman, Mylene Pamintuan, Romancito Reyes, Ruperto Pontanos Jr., Prince Gerson Punsalan, Angel Eleno, Demetria Raimundo Sunglao, Remio Gosum Sr., Francis Gilbert Maihia, Minela Briaya Danganan, Sammy Soriano, Rosario Mendoza, Sian Carlos Bautista, Karen Bautista, Gabriel Ragonesi, Aragalesi Valerio, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Epifania Liangco, Melchor Reynaldo, Jaime John John and Clarice David, Joe Tantenco, Raul Mañalac, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Nerita and Hermie Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Lorenzo Alipio, Flora Tambalo, Kenken Rosal Araceli Valerio, Lides Flores, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Tiburcio and Atanasia Magsino, Richard and Gilbert Cuenco, Jermaine Frances, Lucia Flores, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pacatcatin, Aida Misa, Romeo Cruz, Jose Castro, Procolo Beres, Alberto Roque, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Antonio Hico, Raul Lenny Gosum. Para king kapayapan ding kaladua, Eduardo de la Cruz, Joel Torres, Gloria Flores, Fernando, Leticia, Lito, Wilfredo, Mario Flores, Remedios, Cesario, Serafina, Dolores, Jose, Candelaria, Jose, Conrado, Eustaquia, Hermohina, Pedro, Salvador, Felisa, Isaias, Consorcia, Cornelia, Victoria, Paulo, Antonio, Edgardo, Imelda, Miguel, Romeo, Dominador, Florentino, Glenn, Ines, Inocencio, Cirilio, Milagros, Apolonio, Jocelyn, Arabit, Ansus, Antonio, Virgilio, Deborah Ann, Neil, Patrick, Raymunda, Helen, Garisaldi, Gutierrez, John Paulo Fernando, Jaime Balagtas, Eloyo Kapati, Lorenzo, Pasita, Niño, Victor, Between, Faustino, Roque. Salvador, Salvacion, Enrique, Jonathan, Teresa, Arcadio, Alfonso, Rosa, Rosalinda, Dolores, Napoleon, Aberi, Christian, Euphrasia, Roberto Senior, Consolacion, Priscilla, Virginia, Roberto, Jacinto Senior and Jacinto Junior, Loreto, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Ronnie, Jose, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harbin, Renato, Vicente, Virginia, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Orit Onstein, Juan, Dominga, Tarcisio, Prince Noah, Virgilio Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Miguel, Pasencia, Cora, Nuring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Umbelina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Marciano, Macario, Philip, Vincent, Paul, Christian, Felipe, Euloio, Macario, Emerenciana, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Romeo, Eduardo, Elena, Normita, Sabina, Dencio, Margarita, Lita, Francisco, Jonathan, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alberto Senior, Teresita, Charmaine, Cortez, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Nico, Damasa, Cosme, Carmelita, Marcelina, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Jeffrey, Fernando, Jenalyn, Roberto, Trinidad, Juana, Pedro, Rogelio, Regina, Edelia, Duna, Romeo, Baby Clark, Juliana, Fernando, Carmen, Kiyashi, Jesus, Antonio, Alfredo, Ruben, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ermi, Mirna, Pablo, Rapi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Junior and Senior, Modesta, Erlinda, Maximo, Wilmart, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcus, Vicente, Elijah, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcos, Vicente, Elijah, Bonifacio, Dionisia, Alonso, Alfonso, Francisco, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angelina, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charlito, Pilo, Roman, Lusing, Aurelia, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Christina, Robert, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among, Jose Giao Junior, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonia, Maria, Emerenciana, Marcial, Reyes, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Florencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Carmelita Manguera, Salvador Reyes, at ding maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Mabibie ing tau, nune king balang amanu, manibatan king aspuk na ning Ginu. Inya tau ngeni makiramdam king penalulu ning Ginu. Ya ing anak ing pakamalan, makiramdam, makiramdam. Ing lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, ban kanita karapat-dapat a magmasusi karing banal a misteryo, ganakan ta lang yan isisian ding kekatamung kasalanan. Ikang ginawang ibpa ring dakal a bansa, kang Abraham, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang e patakman king kamatayan, karing tutupad king turu mu, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang minatad king kekaming kaligtasan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, meka keni, ilako mu ing dungis ning kekaming kasalanan. Saupan mu keng manatiling tapat king banal a dalan ning bie, at antabayan mu kaming miras king kayablasanan a pengaku mu. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabie at magari kambe mu ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King panaun a ita, migsakab ya i Abraham, migsalita ya pa ing Dios at ngana, Oini ing kasunduan ku keka, maging tatang da ka ring dakal a bansa. E ra na ka ausan pang Abram, nune Abraham, uling gewa ra kang tata ra ding dakal a bansa. Dinan da kang dakal a lahi, maging bansa ra reti, at ating lunto ari karela. Tuparan ke iting kasunduan ku keka, at pati na karing maging lahi mu king daratang a panaun. Ala yang kawakasan iting kasunduan, maging Dios mu ku at maging Dios da ku mu naman ding maging lahi a salisi keka. Ibie ku keka at karing lahi mung sasalisi ing gabun nung nu ka manuknang pibandian yu king kapilan pa man, at aku ing maging Dios da. Ngana pa ning Dios kang Abraham, Tuparan me at ding maging lahi mu iting kasunduan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat, ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Ulitan taya pu. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Panintunan ye ing Ginu at ing keyang sikanan, ing pamagdulap keya e yu sa kakalingwan. E yu la sana kakalingwan ding milagrung gewa ning Ginu at ding pisyag nang kayatulan. Pakibat. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. O lahi nang Abraham a talasuyu na, o anak nang Jacob a pinili ning Ginu. Ing Ginu ya ing kekatamung Dios, ding kautusan na para king mabilug a yatu la. Pakibat. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan, ing pangaku na karing libu-libung lahi, ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pangaku na kang Isaac, deti tuparan no ngan. Pakibat pu. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing Judio, ing katutuan sasabian ku kekayu, ing tutupad king tuturu ku, e na takman kapilan man ing kamatayan. Ngara ding Judio, ngeni, siguradu na kami king alip na na ka pin ning demonyo. Mete ya i Abraham, anti mu rin ding propeta, makanyan man sasabian mung, ing tutupad king tuturu ku, e na takman kapilan man ing kamatayan. Maigit ka pa wari king tata ming i Abraham a mete na? At mete na la naman ding propeta. King pamalak mu, ninu ika? Pekibat nang Jesus, nung parangalan ku ing sarili ku, iti alang kabaldugan. Ing Ibpa ku yang parangal kanaku, iya ing amanwan yung Dios yu. Dapot ikayu kapilan man e ye balu, aku balu ke. Nung sabian kung e ke balu, maging malaram kung kalupa yu. Dapot balu ke at tutuparan ku ing amanu na. Metula ya i tata yung Abraham, inya nga balu na king akit na ing panyatang ku. At ikit na iti at mesaya ya. Inya ngara ring Judio, ala ka pang 50 banua tua, at ikit mu ne i Abraham? Mekibat i Jesus, ing katutuan sasabian ku kekayu, atyu na ku, bayu ya pa mibait i Abraham. Inya kinanua lang batu ban basibasan de i Jesus. Dapot sinalikut ya at meko ya king templo. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Ita mu pu na megumpisang megaral, manibat pa niyang grade 1, angga na pu yang meyari tang megaral. Mekad e tala pu kalingwan ding kekatamung talaturu, ding kekatamung meging maestro o maestra. Na nung nukarin minubug kekatamu, e mu king beluan, nune pati king ugali. Kalambat tana pung memagaral, lalung-lalu na pu ikayu pung makatua keni. O tangga pu ngeni, atyu pa ing tiru da kekayu. O tangga ngeni, gagamitan yu pa. O tangga ngeni, atyu pa king isip at pusu, bista mat kalambat yu nang memagaral. Ot e yu akalingwan. Sekretu? Kasi mayap pu ing mituru kekayu. Potang pung mituru tang mayap, kapilan man masakit kalingwan. Anggiyang ala ne itang tinuru keka, itang kayapan manatili. At e mu manatili, bakit? Ika mismu gagawan mu. Ika mismu babiayan mu ing sarili mung aldo-aldo pamibie-bie. Anggiyang ala no retang tinuru keka, itang dapat da, itang tiru da, e mate kapilan man, nune manatili. Kanya pin at ne pu kasanting ining sinabi na ning Ginu tamung Jesucristo, ngana, ing katutuan sasabian ku kekayu, ing tutupad king tuturu ku, e na takman ing kamatayan. Wa, balu ta naman pu, mate tamu ngan, mawala ta ngan keti king yatu, Pero aliwa naman ting sasabian na ning Ginu, ing sasabian na, ninuman ing tutupad at potang tiparan mu ing utus na, tikyan mu ing aral na, binyayan mu king aldo-aldo mung pamibie-bie ing pamanuki mu king Ginu tang Jesucristo. Mate ka man, mawala ka man keti king yatu, pero ing depat mung mayap, kapilan man, e da kalingwan ding taung diptananan mung kayapan. Ikayu pung makatua keti at tatang yu, malambat no pung ala, pero ot agaganaka yu pa. Pero balamu ot mabie la pa king pamilya. Kasi gaganakan yu itang depatan dang sakripisyu kekayu. Sinese da kayu, pepagaral da kayu, bista mat king kakaluluan, sidsad da kayu. Mete ing katawan da? Opu. Pero ing kayapan da, mete? Dela da king kutkutan? Ali. Manatili kekayung anak da. At pota pung ikayung anak, itang pepakit peran, misusundu kareng tutuking henerasyun, mituturu, mipaparamdam karela. Akapilan man, e ya mate i lolo, o i lola, i dara, i bapa. At nung ninuman ding makatuang minuna na kekatamu, dinapat mayap king balang metung. Nya pin ing panagkat kekatamu, kalugurang kapatad, o yan. Kabang pagmasusyan at pagsadyan taya ing Maleldo. Next week, Holy Week. Ing pamailasa, kamatayan, at pangasubli nang mebie ning Ginu. Nasa tamu, aldo-aldo ning bie tamu, tutupad tamu king utus ning Ginu. Ban kanita, mawala ta man keti king yatu, aliwa itamung tandanan da. Nune itang dapat tamung mayap, ing pamanuki tamu king Dios. Amen. Kapatad, kapamilatan ning kasalpantayanan ta king Ginung Jesucristo, mibuklat ya kekatamu ing bie alang angga. Manalangin tamu king kalam a papanatili king keyang amanu karing pilubluban tamu. At nga tamung manalangin, Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Parati la sanang maging saksi king amanu at dapat king mabie at mayupayang amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para karing anggang manuknangan king gobyerno, kapilan man sa e ro pagtaksilan ding karelang sasakupan kapamilatan ning pamangawang batas a maging sagabal king karelang pamanyuyu king bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para karing sablang maniwala king ing sabla mapupus king kamatayan ning katawan, miyabie sana karela ing kalam a manakit king malyari tang dasnan ing bie alang angga kapamilatan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para kekatang ngan, atukyan ta sana ing padron ning kapamintuan king nanumang posisyun a mitalaga kekatamu. E kakalingwan king iti nanu ya man atyu lalam nang upaya ning kaburian nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Ibpa, ing pamaniwala kang Kristo at ing pamanupad king keyang amanu, king pamagkamit king bie alang angga. Gawan mu keng mapamintu king keyang amanu, antimo nung makananu yang mapamintu king kekang kaburian. Koronang Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung mapamakalulu, tanggapan me iting sakripisyung daraun mi keka, ban asaupan a keng lumabung king kabanalan at pasulung king kaligtasan ning yatu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan tang Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasa ning kekang Anak, minye yang sikanan para ipasiag ning meto yatu ing pangakabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung yapse ring kekeng dila, para king lugud mung mayupaya, a meyakit kapamilatan ning krus. King krus mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus migtagumpe ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, dadalit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe nang tuknang babie kapurian keka, ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a bibu para keka at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Sasamban da ka, O Kristo, layun pupurian, uling king krus mu banal, liligtas me ing yatu, uling king krus mu banal, liligtas me ing yatu. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Dala mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban Florentino kekaming obispo, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Mariang Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king banal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Anting metung a pamilya. Ipamiltan ing lub mu keti sulip anti banua, ipamiltan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ipanalangin mu, ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampong pilugan agpang king kaburian, ika mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad da ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ginu ning pakalulu, ing sakramentong pasikan kekami a dinaun mi at tinggap, idala na ke sana king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mapilan mu pung kapabaluan, mumuna, detang tuki king Leni Kiko Rally king April 9, king daratang a Sabadu, magpa-register la kang JM, deadline pu ngeni. Ulitan tamu ing detang e gana-ganang tuki pu kekatamu na king Leni Kiko Rally king April 9, magpa-register la kang JM at ngeni pu ing deadline. Kadua, ing assembly pu maganap keti pisamban ala 1 na ning gatpanapun. Assembly time, 1 PM, at ing pamaglako, alas 2 ning gatpanapun.